Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕвзӕрстытӕ ӕмӕ референдум хъуамӕ уагъд ӕрцӕуой барадон архайды фӕлгӕтты. Ветеранты хъуыды ацы фарсты фӕдыл. Акци «Цъӕх горӕт» тала бӕлӕстӕ ныр та рафидауын кӕндзысты скъолаты кӕртытӕ. Тыхдымгӕ Знауыры районы цы базиан кодта фермерон хӕдзарадтӕн? Президент Тыбылты Леонид Мӕскуыйы фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды Паддзахадон Думӕйы сӕрдары хӕдивӕг парти «Единая Россия» Генералон советы нымӕрдар Сергей Неверовимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы Сергей Неверов банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн ахастытӕ фидар кӕнын ӕмӕ сӕ райрӕзт ахсджиаг сты Уӕрӕсейы ӕддагон политикӕйы. Парти «Единая Россия» дӕр цӕттӕ у нӕ республикӕйы президентон ӕвзӕрстытӕ ӕргомӕй ауадзынӕн баххуыс кӕнынмӕ. Тыбылты Леонид бузныджы ныхӕстӕ загъта Сергей Неверовӕн ахӕм хъарм ахасты ӕмӕ фарсмӕ балӕуды тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы къухдариуӕгад алы хатт дӕр балӕууы нӕ адӕмы фарсмӕ ахсджиаг фарстытӕ скъуыддзаг кӕныны рӕстӕджы. Президент Тыбылты Леонид ма ноджыдӕр фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы Коммунистон партийы Централон комитеты сӕрдар Паддзахадон Думӕйы Компартийы фракцийы къухдариуӕггӕнӕг Геннадий Зюгановимӕ ӕмӕ йын загъта бузныджы ныхӕстӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ йӕ адӕммӕ стыр хъусдарды тыххӕй. Геннадий Зюганов банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны адӕм бавзӕрстой бирӕ зындзинӕдтӕ ӕмӕ нырӕй фӕстӕмӕ хъуамӕ цӕрой сабыр ӕмӕ ӕдыхст цардӕй. Фембӕлды ма хайад райстой Уӕрӕсейы Федерацийы Коммунистон партиты Централон комитеты нымӕрдар Файсайты Хъазбег ӕмӕ парти Единая Россия-йы депутат Таймӕзты Артур. Референдум ауадзын ӕмӕ нӕ бӕстӕйӕн йӕ историон ном Алани раздахыны ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинад банысан ӕрцыд абон ветеранты советы ӕмбырды дӕр. Нӕ цытджын хистӕртӕ дӕр ацы фарсты фӕдыл загътой сӕ хъуыдытӕ. Ӕмбырды уыд нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ. Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕ хъуамӕ сӕ равзӕрст саразой барадон архайды фӕлгӕтты. Ахӕм у республикӕйы ветерантӕ се мбӕстӕгтӕм цы сидт сарӕзтой, уый сӕйраг мидис. Хуссайраг сыхӕгты фӕрцы блокадӕйы дӕр уыдыстӕм, туг дӕр дзы калдис, нӕ алӕмон, фӕлӕ нын уӕлмӕрдмӕ ссӕуӕн дӕр нал уыди. Фӕлӕ мах фӕуӕлахиз стӕм. Фӕуӕлахиз стӕм, уымӕн нӕй, уыдонӕй тыхджындӕр стӕм ӕмӕ уыдонӕй фылдӕр стӕм. Ӕрмӕстдӕр уымӕн, ӕмӕ мах уыдыстӕм иумӕ. Абон кӕд исчи змӕнты нӕ уыд, уӕд хъуамӕ уыдон рымысӕм. Мӕ зӕгъӕм афтӕ, мах кӕд иумӕ уӕм, уӕд нӕ хъуыддаг ацӕудзӕнис дзӕбӕх, сабырӕй. Адӕмы бауадзӕд, хӕццӕ сӕ мачи кӕнӕд, йӕхи уӕлдӕр дӕр мачи кӕнӕд, афтӕ хъуамӕ мачи зӕгъа, уыцы хӕс ӕз рамбылдтон. Хатт йӕхи дӕр вӕййын байдайы бирӕ хатт. Уый рамбылдтой нӕ адӕм, нӕ мӕгуыр адӕм, уыцы хӕс, уыцы уӕззау рӕстӕджы мидӕг. Ӕмӕ абон дӕр хъуамӕ уӕм иумӕ, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Мӕ фӕнды фыццагӕй дӕр ӕрсидын нӕ ӕмӕ зӕгъон афтӕ ныхас, нӕ кӕстӕр, нӕ ирон фӕсивӕдӕн, нӕ хъӕбултӕн. Уыдон мачи цы кӕнӕд, уыдонимӕ мачи хӕцын кӕй фӕнды, уый афтӕ афтӕ. Украинӕйы цӕуы хӕст, уартӕ ӕндӕр ран цӕуы, Сирияйы цӕуы хӕст, уырдӕм ацӕуӕд нӕ хӕцӕд, мӕгуыр адӕмӕн уым уадзӕд ӕмӕ сӕ ма смӕт. Ну, конечно, очень неприятно, что вокруг сегодняшних выборов вот создана такая, создалась такая атмосфера. Но это же не маленькое дело слышать вот такое. Пожалуйста, идут на площадь. Зачем? Вот зачем, спрашивается, зачем это надо? Зачем? Ведь мы сознательный народ, ведь мы прекрасно все понимаем. Ту карташу мы все испытали на себе. Ошибка. Потому я очень прошу и хочу, как многодетная мать, чтобы было все спокойно. И призываю, чтобы все женщины, у всех есть дети, внуки, правнуки, чтобы они подумали, не дай Бог, что было в те годы, когда мы тоже на площади люди торчали и смотрели и делали что-то. Но сегодня такой день, что мы все должны подойти к этим выборам разумно, умно, чтобы все у нас прошло гладко. И мы должны, каждый сознательно, никто не говорит, умен этому нет. Пусть каждый подойдет к этому сознательно. Выборы есть выборы. Это выбор каждого человека. Алы раныхасы дӕр бӕрӕгӕй зындис иу хъуыды: ирон адӕмы тых ис сӕ иудзинады, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ уӕм ӕнгом, уа нын иу нысан ӕмӕ хъуыдыкӕнынад ахӕм хъысмӕтхӕссӕг фарстытӕ скъуыддзаг кӕныны рӕстӕджы. Ветерантӕй бирӕтӕ загътой сӕ хъуыды, фарастӕм апрелы уагъд цы референдум ӕрцӕудзӕн, уый фӕдыл. Уыдон банысан кодтой, зӕгъгӕ, референдум ауадзын у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг цау, цӕмӕй кӕрон ӕрцӕуа, Цӕгат Кавказы адӕмтӕй иуӕй-иутӕ аланты бынтӕ сӕхи бакӕнынмӕ кӕй хъавынц, уыцы бахъавдтытӕн ӕмӕ ӕндӕр быцӕуаг ныхӕстӕн. Тедеты Роза, Гӕззаты Лена, Багаты Азиз, информацион рауагъд Абон. Хъӕутӕ сӕндидзын кӕнын ӕмӕ адӕмы царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Ацы фарст у актуалон ӕмӕ райсын хъӕуы ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр, цӕмӕй ацы фӕдыздӕхӕны проблемӕтӕ иуварс ӕрцӕуой. Уымӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы экономикӕйы размӕцыды хъуыддаг бирӕбӕрцӕй баст у хъӕууон хӕдзарады къабазимӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Хуссар Ирыстон кӕддӕриддӕр нымад цыд размӕцыд хъӕууонхӕдзарадон регионыл. Алы район дӕр хицӕн кодта ацы къабазы йӕхи фӕдыздӕхӕнӕй. Зӕгъӕм, Дзауы районы размӕцыд уыдис фосдарды куыст, стӕй амы зӕххытыл цы картоф задис, уымӕн та ӕмбал нӕ уыдис. Областы иннӕ районты та кодтой хойрагонтӕ, дыргъты ӕмӕ халсӕртты куыст. Ленингоры районы хӕдзарадтӕн та уыдис дӕсгай мин сӕртӕ лыстӕг фос. Фӕхъыгагӕн, нӕ хъӕуы хӕдзарад фӕстӕмӕ алӕууыд советон дуджы фӕстаг азты. Фӕстаг дыууӕ азы та бынтон заууатмӕ ӕрцыдис. Нырма хъӕуты сӕндидзын кӕныныл, адӕмы сӕрӕгуырӕн уӕзгуытӕм раздахыныл бирӕ архайӕм, фӕлӕ ацы хъуыддаг фӕзын ис. Ӕмӕ нӕ хъӕу сӕндидзгӕйӕ та нӕ адӕмы хӕдзарад ӕмӕ экономикӕйӕн та размӕ ацӕуӕн нӕй. Ацы фарст куыд аскъуыддзаг кӕнӕн ис ӕмӕ уый тыххӕй цы хъуыды кӕнынц, уый фӕдыл мах бахатыдыстӕм цалдӕр адӕймагмӕ, кӕцытӕ хорз зындгонд у ацы проблемӕ. Кредиты не надо выдавать. Не надо. Еще раз повторяю, что не надо. В виде денег, я имею в виду. А в виде товарного кредита надо их выдавать. Товарный кредит, я считаю, что надо вот на территории бывшего Заготзерно, ну, нынешнее тоже Заготзерно, надо сделать, построить склады, складские помещения. Ну, для разных товаров по объему должны быть разные. Для химикатов, конечно, будет меньше, для зерна будет больше, для минудобрений будет еще больше и так далее. И завозить это должен делать государство, а не частное лицо ни в коем случае. Ни в коем случае. Категорически я против этого. Нӕ республикӕйы ис сӕдӕгай гектартӕ донхӕры зӕххытӕ. Уыдонмӕ дон рӕхсы хорз ӕмӕ сӕ советон хицауады рӕстӕджы дӕр истой хъӕздыг тыллӕг, уӕлдайдӕр халсӕрттӕй. Нӕхицӕй дарддӕр ма ӕрвыстам ус халсӕрттӕ нӕ сыхаг Гуырдзыстонмӕ дӕр. Фӕлӕ абон, хъыгагӕн, уыцы зӕххытӕн сӕ иу хай, се мбисӕй фылдӕр куыст нӕ цӕуынц. Ӕмӕ ӕрмӕст уый тыххӕй нӕ, ӕмӕ сын хицау нӕй. Кӕйдӕриддӕр бафӕрсы алы зӕххы гӕппӕлӕн дӕр ис хицау, ӕрмӕст сӕ кусгӕ нӕ кӕнынц. Ӕз цӕвиттон ӕрхӕсдзынӕн бирӕ рӕтты, уӕлдайдӕр уӕлӕ Цъунары Тъбайсад кӕй хонӕм, уымӕ ӕввахс ис 180 гектармӕ ӕввахс зӕххытӕ, кӕцыты хъӕуы бакусын ӕмӕ ратдзысты хъӕзныг тыллӕг. Зӕхкуыстгӕнӕг, агроном ӕмӕ цӕрӕнбонты хъӕууон цӕрӕг Шавидаты Викторы ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыд алы ран, афтӕ хъӕуы хӕдзары дӕр хъуамӕ кусой, зӕххы куыст чи зоны ӕмӕ йӕ уарзы, ахӕм адӕймӕгтӕ, сӕ хъуыддаджы специалисттӕ. Хицауад та сын кусынӕн хъуамӕ сараза ахӕм уавӕртӕ ӕмӕ сӕ зӕрдӕтӕ фӕллоймӕ куыд райой. Я как специалист сельского хозяйства с большим опытом, это я закончил институт в 1975 году, и с тех пор работаю, с села не выходил. Ну, понимаете как? Есть русская поговорка: каждый мнит себя стратега, видя бой со стороны. Ну, ты на своем личном участке несколько этих вырастил, и это не значит, что ты специалист. Мӕ иу зонгӕ зӕхкусӕг мын куыд загъта, афтӕмӕй цыппар-фондз азы размӕ райста 20 гектары бӕрц зӕххытӕ. Ссыгъдӕг сӕ кодта къутӕртӕй, алыгъуызон хӕмпӕлгӕрдӕгӕй, бахаста сӕм хъасӕнтӕ ӕмӕ джих кодта хъӕздыг тыллӕг. Уый чидӕртӕ куы федтой, уӕд ӕй уый фӕстӕ загътой, ныр зӕххытӕ нӕхи хъӕуынц. Уымӕн ма йыл рӕстӕгыл хицауадимӕ нӕ сарӕзта базырд, ӕмӕ базырды рӕстӕг фӕсӕйфӕуд кодта. Хъыгагӕн, ахӕм хъуыддӕгтӕ иумӕ дыууӕ не сты, уымӕ гӕсгӕ зӕхкусӕг зӕхх куы райса, уӕд ӕй хъуамӕ йӕхиуыл сфидар кӕна ӕмӕ 15 азмӕ нӕ, фӕлӕ 10-мӕ 20 азмӕ, 10-мӕ 22 азмӕ, цӕмӕй йӕ зона, ничи мӕм ӕрбацӕудзӕн ӕмӕ ничи бахъыгдардзӕнис. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у сӕрмагонд паддзахадон программӕ райсын, кӕцы дзуапп дӕтдзӕнис зӕхкусӕг лӕджы интерестӕн, рауӕрӕх кӕндзӕнис ӕмӕ йын хъахъхъӕндзӕнис йӕ бартӕ, ссӕрибарӕй кӕндзӕнис стыр хъалонтӕй ӕмӕ йын йӕ хъуыддӕгты уыдзӕнис ӕххуысгӕнӕг. Ӕрмӕстдӕр уӕд слӕудзӕнис нӕ хъӕуы хӕдзарад йӕ къӕхтыл. Я считаю, что первым долгом необходимо правительственным структурам, соответствующим ведомственным структурам, создать комиссию, профессиональную комиссию, в которой бы участвовали специалисты и главы администрации районов, специалисты районов, с тем, чтобы подготовить эту программу, разработать эту программу. Районы администрациты, стӕй бынӕттон цӕрджытӕ хуыздӕр зонынц, хъӕутӕ сӕндидзын кӕнын ӕмӕ размӕцыды тыххӕй цы саразын хъӕуы, уый. Необходимо произвести и как можно раньше инвентаризацию земель сельскохозяйственного назначения. Уточнить, сколько земель в аренде, и уточнить, как они применяются на сегодняшний день, как используются. В моем видении надо разработать закон и принять закон об арендных землях. Если тот или иной арендатор в течение нескольких лет не применяет свой земельный участок по назначению, не ухаживает за этой землей, то эту землю необходимо изымать. Цӕбиты Валентинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕуы хӕдзарады куыстытӕ домынц комплексон архайд. Сты кӕрӕдзийыл ӕмбаст, уымӕ гӕсгӕ адихгӕнӕн нӕй фосдард ӕмӕ зӕххы куыстӕн. Уымӕн ӕмӕ фос ӕнӕхоллаг фӕдарӕн нӕй, ӕмӕ байтауинагӕн та хъӕуы тауинаг ӕрӕфтауц кӕнын. Абон кӕимӕ ныхас кодтам, уыдон хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕ хъӕуы хӕдзарадӕн ис сӕндидзынгӕнӕн. Ӕрмӕст уый тыххӕй хъӕуы, зӕххы куыст чи кӕны, уыдонмӕ фылдӕр хъусдард аздахын ӕмӕ сын ӕппӕтфарсон ӕххуыс бакӕнын. Четкъоты Регина, Чехойты Альдина, Богаты Азиз, информацион рауагъд абон. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Систа йын йӕ агъуыст, бакалдта йын йӕ сис, разиан кодта хӕдзарон мӕргътӕн дӕр. Тыхдымгӕ стыр зиан бакодта Терегуаны хъӕуккаг Гобозты Аланы фермерон хӕдзарадӕн. Ацы цауӕн ӕвдисӕн уыдысты фосмӕзилджытӕй цалдӕрӕй ӕмӕ сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон ахӕм тыхджын зилгӕ дымгӕ никуыма федтой. Уавӕр бынаты федтой уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ ӕмӕ нӕ исӕн къорд дӕр. Знауыры районы Терегоны хъӕуы цалдӕр азы ӕнтысгӕ кусы Гобозты Аланы фермерон хӕдзарад «Знауыр». Фермер дары 100 сӕрӕй фылдӕр бынӕттон мыггаджы ставд къахфос, лыстӕг къахфос ӕмӕ 2500 карчы. Уый у районы иууыл раззагондӕр фермертӕй сӕ иу ӕмӕ йе ркӕнгӕ продукцийӕ ифтонг кӕны ӕрмӕст йӕ районы нӕ, фӕлӕ ма республикӕйы цӕрджыты дӕр. Хъӕм фермерон хӕдзарады райрӕзтӕн арӕзт ӕрцыдис ӕмбӕлон уавӕртӕ, фосӕн ис хъармагъуыст, къӕбиц, цыран ӕфснайд сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад, ис сӕм хъарм ӕмӕ уазал дон дӕр. Фӕлӕ абоны тыхдымгӕйы фӕстиуӕгӕн, кӕцы Знауыры районы фӕзынд боны фыццаг сахатыл, стыр зиан ракодта Гобозты Аланы хӕдзарадӕн. Дымгӕ афтӕ тыхджын уыдис ӕмӕ сыскъуыдта фермӕйы бӕстыхайы агъуыст. Ацы цауӕн ӕвдисӕн уыдысты фосмӕзилджытӕй цалдӕр. Уыдон уыцы рӕстӕджы фермӕмӕ ӕрластой холлаг. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдон ахӕм тыхджын зилгӕдымгӕ никуыма федтой. Дымгӕ сдымдта тынг хъӕлӕбайӕ, тынг хъӕрӕй. Йӕ сыф-сыф ссыди, пъесуг зӕххӕй систа мӕ агъуыстыл йӕ хъӕлӕба хъуыстис. Стӕй рахызти, ракастыстӕм Сыхабарумӕ, уартӕ хӕусы бӕстыхӕйттӕ, мӕнӕ Гуыбызты Аланы фермӕйы сыскъӕфта, сыскъуыдта сӕ. Мӕ сӕ гуыбар-гуыбур ссыдис, кӕрчытӕ къокъо кодтой. Алыгъдыстӕм фӕдисӕн ма ноджы кусджытӕ чи сты, уыдон дӕр ралыгъдысты, фӕтарстысты. Мӕ сӕ фӕдисмӕ алыгъдыстӕм, уымӕ сыхабар ус ӕрцыди. Ма ма ноджы уӕлӕ уӕллаг фарс дӕр бӕстыхӕйттӕй сӕ сӕртӕ систа ӕмӕ сӕ уӕлӕмӕ быдырмӕ скъӕфта. Хауи федтон мӕхи састӕн. Фермер нын куыд загъта, афтӕмӕй уыцы рӕстӕджы йӕхӕдӕг бынаты нӕ уыдис, ӕмӕ йын куы фехъусын кодтой, зӕгъгӕ, агъуыст дымгӕ фӕхаста, уӕд ӕй фыццаг уырнгӕ дӕр нӕ бакодта, уымӕн ӕмӕ уыд хурбон. Кустӕ фӕзырдтой. Мӕ фермӕйы дымгӕ сыстади, кришадам систа мӕ. Ӕз нал зыдтам, мӕ цы нызофтӕ дзы. Дым ныхӕстӕ бакӕнут, тосы хурз погода уидӕг сӕ дымгӕ сыстади. Ӕз афтӕ кодтон, мӕнӕ хъазын чидӕр мӕ мӕ хуыдтӕг дӕр ссыдтӕн, мӕ куы федтон ам, мӕнӕ хабӕрттӕ сӕ мидӕг сты. Уӕд хорзау нал фӕдӕн. Куы уый мын ӕй мӕ хуыдтӕгӕй федтон, фӕлӕ лӕг афтӕ кӕсы мӕ зӕгъон уый дӕр нӕ хатын. Мӕнӕ ӕз фӕфыдӕбон кодтам, кусӕм, архайӕм, мӕнӕ уӕхтӕг дӕр цӕ федтат, чысыл дӕр цӕ сарӕзтам. Та ноджы кӕс лӕгӕн йӕ фыдӕбоны нӕ хъарӕджы лӕгӕй та маст. Сӕ уымӕй стырдӕр нӕ хуыцау маст ма радтат, бакусыстӕм, сараздзыстӕм, главный нӕ лежинад дӕтмӕ, остальное все можно решить. Йӕ хӕдзарадӕн тыхдымгӕ цас зиан ракодта, уый Алан нӕма банымадта, фӕлӕ цъус кӕй нӕ уыдзӕнис, уый бӕрӕг у. Дымгӕ фермӕйӕн ӕрмӕст йӕ гъуыст нӕ систа, фӕлӕ ма йын бакалдта йӕ сис дӕр ӕмӕ йӕ быны фӕкодта кӕрчыты иу хай. Ацы уавӕр бынаты фенынмӕ бацыдысты Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ дӕр. Мӕнӕ сцыдтӕн мӕ, федтон мӕ сӕгӕдӕрӕй фос мӕнӕ иу дӕр исту. Махӕн уже зафиксировали, что сӕгӕдӕр дымгӕ уыдис. Мӕнӕ разуян кодта. Кӕд искуы сӕ баххуыс кӕнджысты, уӕддӕр хорз уыдис. Махӕн ничи сынабон дӕр мухтар сарӕзтысты. Министр баххуыс ацы мухтар баххуыс кӕнджысты. Гобозты Алан нын куыд загъта, афтӕмӕй йын тыхдымгӕ йӕ хӕдзарадӕн ракодта стыр зиан, фӕлӕ йыл хъӕцы. Сӕйраг уый у, ӕмӕ фосмӕзилджытӕй ацы рӕстӕджы ахӕм кӕй ничи разынд, ӕмӕ сӕ фыдбылызы кӕй ничи бахаудта, иннӕ хъуыддӕгтӕн та ис рарастгӕнӕн. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Бӕрз ӕмӕ тъуйайы тала бӕлӕстӕ ныр та сагъд цӕуынц нӕ горӕты скъолаты кӕртыты ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы разындзысты акцийы цъӕх горӕты архайды ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ. Йӕ организатортӕ фӕсивӕды хъӕппӕрисон къорды уӕнгты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон фӕнд кӕнынц ахӕм тала бӕлӕстӕ нӕ республикӕйы районты дӕр ныссадзын. Акцийы хайад райста нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ дӕр. Дарддӕр кӕны акци «Цъӕх горӕт». Ныр та ног сагъд талабӕлӕстӕ рафидауын кӕндзысты горӕты астӕуккаг скъолаты кӕртытӕ. Гимназ «Альбион»-ы размӕ сагъд ис хӕрзцъус бӕлӕстӕ. Уый бахынцгӕйӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ балӕудысты ацы акцийы фарс ӕмӕ ам дӕр сӕ кӕрты ныссагътой бӕлӕстӕ. Сегодня у нас проходит трудовой десант по облагораживанию нашего двора. С помощью инициативной группы молодежи под руководством Людвига Цховребова и Радика Бетеева мы сделаем вместе с 11 и 10 классом наш двор более красивым. Ацы акцийы дыккаг хатт исӕм хайад ме мбӕлттимӕ ӕмӕ фыццаг хатт сагътам бӕлӕстӕ Мӕскуыйы микрорайоны. Тынг фӕцыди нӕ зӕрдӕмӕ, мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, абон нын фадат кӕй радта Цхуырбаты Людвиг ӕмӕ йе мбӕлттӕ ӕмӕ кӕй рӕсугъд кӕнӕм не скъолайы уӕнг. Талатӕ ныссадзыныл куыстой дӕсӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Скъолайы кӕрты хистӕр къласонтӕ ныссагътой 10 бӕрз бӕласы талайы ӕмӕ 10 та уардийы къутӕртӕ. Кӕрт тынг рарӕсугъд кодтой тъуйайы, ома ӕдзух цъӕхы талатӕ. Во-первых, я хочу сказать то, что я очень рад этому событию, этому дню, который помогает нам высаживать деревья, чтобы наша школа выглядела лучше и весь город тоже. Я очень рад, я очень рад, что нам дают такую возможность озеленения города, чтобы наш город выглядел более красивым и чтобы наши последующие ученики школы гимназии Альбион видели эту красоту и эти красивые деревья и всю растительность и живность, которая проходит у нас в городе. Спасибо всем, кто устроил эту организацию по озеленению нашей республики, и всем нашим учителям и одноклассникам в частности тоже. Акцияй организатортӕ сты фӕсивӕды хъӕппӕрисон къорды уӕнгтӕ. Сагъд цы талатӕ цӕуынц, уыдон ӕрластой Кӕсӕг-Балхъарӕй ӕмӕ сӕм хуызон байуӕрстой горӕты ӕппӕт скъолатыл. Уыдон ма ӕрӕджы тала бӕлӕстӕ ныссагътой Мӕскуыйаг микрорайоны сӕйраг уынгтӕй дыууӕйыл. Акцийы фарс балӕууыдысты фӕсивӕд ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн рахастӕуыд фӕндон, цӕмӕй рафидауын кӕной нӕ горӕты иннӕ бынӕттӕ дӕр. Дарддӕр кӕнӕм «Зеленый город». Мӕнӕ молодежи инициатива рахастам. Алкӕцы скъолайӕн дӕр ластам березатӕ, туятӕ ӕмӕ розатӕ. Алкӕцы скъолайы кӕрт дӕр уыдысты сагъд. Мӕнӕ сывӕллӕттӕ иуылдӕр тымбыл сты, саженцы ӕмӕ хорз у. Ног сагъд талатӕ ма рарӕсугъд кодтой ӕхсӕзӕм скъолайы кӕрт дӕр. Ам дӕр ахуыргӕнинӕгтӕ рахӕцыдысты акцийы фарс ӕмӕ скъолайы кӕрты сарӕзтой хъазт. Кӕстӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ кафыдысты ӕмӕ кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, хистӕр къласонтӕ та скъолайы кӕрты сагътой талатӕ. Хочу сказать спасибо инициативной группе молодежи. Мы очень рады принимать участие в этой акции. Фӕсивӕды хъӕппӕрисон къорды минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон фӕнд кӕнынц ахӕм акци республикӕйы районты дӕр ауадзын ӕмӕ скъолаты кӕртыты цъӕх садзӕнтӕй рарӕсугъд кӕнын. Тыбылты Эльвира Багаты Азиз информацион рауагъд абон. Хӕдахуыр ӕвзонг артисты арӕхстдзинад хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕты. Фӕндзӕм скъолайы хистӕркъласонтӕ сӕ ахуыргӕнӕгимӕ бацӕттӕ кодтой спектакль «Цола». Ӕвзонг артисттӕ афтӕ аив сӕххӕст кодтой сӕ рольтӕ ӕмӕ сӕ райгондӕй баззадысты ӕрмӕст сӕ ахуыргӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ нӕ исӕн къорд дӕр. Рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады программӕйы фӕлгӕтты горӕты фӕндзӕм скъолайы хистӕркъласонтӕ бацӕттӕ кодтой ӕмӕ равдыстой Чеджемты Георы лирикон комедимӕ гӕсгӕ спектакль «Цола». Уымӕй скъолайы рауагъдонтӕ сфӕнд кодтой сӕ ахуыргӕнджытӕн ахӕм лӕвар бакӕнын. Ахӕм лӕвар та уыдонӕй нӕ ферох уыдзӕн бирӕ азты. Ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ къласгӕс Еналдыты Жаннаимӕ рагӕй хъуыды кодтой, цы спектакль сӕвӕрой, ууыл. Ашы спектакль махӕн сӕвӕрдта нӕ къласрук Еналдиева Жанна Мурадовна. Райгондчыстӕм, тынг бирӕ репетици кодтам, ӕрдӕг азы онг репетици кодтам. Взаргӕ нӕхуыдтӕг ракодтам рагӕй. Мӕнӕ фӕндыдис ӕмӕ ашы аз выпускной класс уымӕзӕн не скъолайы майстер уыдисӕн. Еналдиева Жанна Мурадовна стыр бузныг. Мӕнӕн кӕд фадат нӕ адӕтта, Нӕ больше равдыстам. Спектаклы сӕйраг хъайтар Цолайы роль сӕххӕст кодта Джиоты Сослан. Уый йӕ хъайтары фӕлгонц афтӕ хорз равдыста, ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты йӕ арӕхстдзинад ӕркӕсын кодта йӕхимӕ. Ам активон хайад райстой къласы ахуыргӕнинӕгтӕ се ппӕт дӕр. Спектаклы ӕвдыст ӕрцыд ирон хъӕууон цард. Ӕвзонг ӕнӕпрофессионалон актертӕ сӕ рольтӕ сӕххӕст кодтой иттӕг аив, бацӕттӕ кодтой бирӕ кафтытӕ ӕмӕ зарджытӕ. Кӕддӕр мӕм Цола цыдӕр ницӕвдӕрӕй хъуыды кодта. Мӕнӕй ма рох дӕр фӕци. Адӕмӕй нӕ ма ферох. Тӕккӕ знон дӕр ӕй зарудысты, уалӕ ӕхсидӕн сӕрмӕ. Елойты уыгӕрдӕны. Цы зӕгъынмӕ хъавыс медикулӕрдимӕ? Цы зӕгъынмӕ хъавын? Тынг дзӕбӕх зарӕг зӕгъын у, топ сӕ къойы сӕ ма куыддӕр. Ӕз дын мӕ хъама Чистар боцарц. Ахӕм спектакльтӕ ӕвӕрынмӕ ахъаз кӕны мадӕлон ӕвзаджы райрӕзтӕн. Ахуыргӕнинӕгтӕ репетици кодтой зӕрдиагӕй ӕмӕ архайдтой ирон дзырды ныхас ӕмбӕлон ӕгъдауыл равдисыныл. Фӕндыр, фӕндыр! Фӕндыр, фӕндыр! Абон бакастӕн спектакльмӕ, уыдис тынг интересный. Фӕнды ма мӕ нын ноджыдӕр уа. Ахуыргӕнджытӕ ӕхсызгонӕй сӕ хъус дардтой сӕ ахуыргӕнинӕгты хъазтмӕ, фӕлӕ йӕхи хъомылгӕнинӕгты ӕнтыстытыл иууыл тынгдӕр цин кодта сӕ къласгӕс ӕмӕ спектакль сӕвӕрӕг. Дети меня попросили, мы хотим сделать подарок учителям на прощание и показать спектакль. Ну, и мы выбрали тематику такую Народную тематику Цола и показали в рамках духовно-нравственного воспитания молодежи. Я надеюсь, что всем понравилось. Дети справились. Я ими довольна. Ацы программӕйы фӕлгӕтты ма Хетӕгкаты Къостайы юбилеймӕ бацӕттӕгонд ӕмӕ равдыст ӕрцыд спектакль Фатима. Уый дӕр бацӕттӕ кодтой ацы къласы ахуыргӕнинӕгтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдоны фылдӕр актертӕ не суыдзысты, фӕлӕ мадӕлон ӕвзагмӕ, ирон литературӕмӕ, театрмӕ, аивадмӕ уарзондзинад баззайдзӕн сӕ зӕрдӕты цӕрӕнбонмӕ. Скъолайӕн та йӕ бон у буц ӕмӕ сӕрыстыр уа ахӕм ахуыргӕнинӕгтӕй. Гобозты Агуындӕ Коцтайы информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын цыппӕрӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 3 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 8 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 5 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕронбӕттӕнон уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, нӕ алӕвӕрдтӕм кӕй ис бакӕсӕн сайт ГТРК Ирыл. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.